Zettót mazé niki Allar blessing tor uore óibo, tor honikka thani dóri no faribo. Tui success óibi de ére, tui achievement hásil goribi de ére, tui One day he wanted to feed all the animals together. Ek din na Sulaiman alaihissalamottu Allar cúkuriya goribolla buliyóre januar ókkol asé, beggúnore ki goitto mone hoór? Hána hábaito mone hoór. Ekku fúañti januar ókkolore ki goitto mone hoór? Hána hábaito mone hoór. Prophet Sulaiman alaihissalam brought a very big sea creature. Creature mani mohluk. Creator mani ki re? Allah is the creator. No foro? Allah ki? Banane wala. Creature mani mohluk, jisko banaya. Kisne banaya? Allah ne banaya. Allah ye banaiye de mohlukor bútottun doriyar uggwá bodda januarore ainne. And placed a huge amount of, a huge mani ki? Beci bodda amount of food in front of it, he said, "Eat in the name of Allah." So Allar nam loi cúru gor. Eat in the name of Allah. The animal quickly ate all the food. Januar ibáye toratori bo hána beggún just ónor bútore hái félaiye. Sulaiman alaihissalam was surprised. Sulaiman alaihissalam ki ói giyé? Surprise ói giyé. Hána beggúnolla ainne de, hána ín beggún muúntu aijje to, ibáre aní bade yamma diye de. Mani Sulaiman alaihissalame aijje de, ibáye kessú háibo, hái bade óne ibáttu fet bóri zaibó goi, añí oinno ginore ki gori hábai faijjum. And asked, fusár goijje Sulaiman alaihissalame, "Is this enough for your daily hunger?" Fottí din tui endilla hoódde né, edún loi óde né tore? Januar ibáye hoódde, "No, no, añí sirif ek dinor, dinor sirif binnar thaimor hána hái de aijjó. Aró añáttu din baki asé, rait baki asé. Breakfast hái de. Añáttu aró lunch háwa foribó, héndilla afternoon uggwá añára coffee hái de, héndilla saá hái de, héndilla háwa foribó. To bade héndilla aró ki házinar dinner háwa foribó. Kintu uggwáye finish gorí di félaiye. Héndilla uggwá híbare Allaye binna, házinna, raitta, macthiya, bosóttiya, zindigi bór rizik ín hona hábar? Allaye hábar de. Sirif íba uggwáre hábar de no, héndilla héndilla lakó, kororo animals ókkol asé doriyar mazé, doriyar uore, yátoba doriyar bútore. Ín beggúnore fottí woktór hánare hona hábar? Allaye hábar. Fattoror bútore hodún lok asé de, lok ínor rizik hone der? Allaye der. Héndilla alak alak muktalif muktalif januar ókkol, insán ókkol, fottí koumor, fottí cisor, fottí giyar malik hon? Allah. Tóile fottí cis añárattu har uore tawakkul gora foribó? Allar uore tawakkul gora foribó. Keén tawakkul gora foribó? Allaye añáre yián gorí dibo. Biccác táka foribó Allar uore. Maincór uore no. Maincór uore depend goribi, añáre folana will help me, dosana will help me. Zindigir mazé tuáñra hono help o no faiba. Ekzonore ekzone help gorí ore giya gorí fare niki? No fare. Zettót mazé niki Allar blessing tor uore óibo, tor honikka thani dóri no faribo. Tui success óibi de ére, tui achievement hásil goribi de ére, tui maldar óibi de ére, honikka ki gorí no faribo tore? Catch gorí no faribo, pull gorí no faribo. Tui direct endilla speed loi ore ki gorí run gorí faribi. Tawakkul Allah, okay?